Ia tua le wha manu, ma le wha ne tanga I le nei tai au tu ma watu I a te ia, lona ma malu ma lona silisi. Ea se le wha talofa I le a inga o le wha tua talofa lava. Vi ia le atua le tama, vi ia le atua le alo, vi ia le atua le anganga pa ia ona wana wha manuianga, maua mai le nei tai au. Ia ua tato I le wha so ino le tato usavali le nei tai au. Hallelujah. Leo tato o mai I le toe au talu mainga o le fe auna mai nafi o le whapea mai o ona o le tangata o ia whaalea o ngā ina mea uma tau o Yesu Keriso nau iai. Wo o lama I le poto ma le ata mai o le tangata o Paulo ma o ngā whaalea o ngā Paulo mea uma lava. Lona whaatotuanga sa iai ma mea uma na iai sa ia au nei whamai so le kua whaapea kai kola sa ola o mele whai. Wa mafatia le kalesia Yesu Keriso ia te au. Whapena whaina e titilo ane mo au titilo atu ma tatou titilo ifu. Ua hawhaina le kalesia I lo so I fua ma lo wola. A o tatou savale vale maile o langa mo tatou wolanga. Hallelujah, sa tatou whaale anga mea I lunga ole. Ole ngaruenga ale atua. Yo vole tatou wo I au whai pese pe ala tatou te pe pese ali ale ole su o tatou vi inga tatou whamea tatou ole tatou malue le lei whai mai risi o la uato na manai mai ole o loto a yen tinti chile le ui o wa fe sopoa ia le vivi inga. Vivi ia tu leisi vi ia tu leisi a levo mai Paulo ne hai a ese ale poto ia Keriso nevo mai fai pule valu o le nei foi e moni lava o lo umanatu ua lea o ngā mea uma lava ona o le silisili ese o le poto ia Keriso ese ale manai o le poto ia Keriso tatou poto I le lolangi sa tatou whapea io e whapea nā se me te iloa fai wai loa e whai e lau whanau wa tātou whemitai ia. Mana ia fo ilo loa le lei o le tangata te mita ia mea uma. Pe a e loa, hallelujah, na whalea o ngā ina o le mawhau o le vi inga te whao o le vi inga o le atua ma o whao. A e tātou loa mea uma e tu ina atu I le atua lona vi inga. Sa tātou pongi sai, a le ua tātou wata mamai ai ona o le pai mai o le nganga pa ia. Hallelujah, fe soa ni mai ave esele ngasu sa ia te tatou selma na yo faultanga le atua tate mafau ton iwa en tatou le fa pe a me fa tatou ai tatou te mo mai la lo fa pe ane o Paulo te le na to wa o mo Paulo nganga I tasi ta uta mo e puno wa ile mea na maua ia o Keriso vi ia leli ele leile atua mai matautia le atua silsili ese le atua I mea umala. Praise God. Hallelujah. Le ai whapea mai ai. O le nei foi e moni lava o lo umanatu ua lea o ngā mea umalava ona o le silisili ese o le poto ia Keriso. Malo uali. Poto ia la Keriso Yesu lo wali ona o ia wa o whalea o ngā ina I mea uma natu o ato o taota lava ia mea ina ua o maua Keriso e se mana I o le whaupunga a toi te tala atu le whaupunga ma tātou tue ngatino tilo ia misanga tātou wawa ia e se ale poto sa soifua mo tātou wolai sa tātou manatu o ka tate alo te sau whailo ta vi inga a tate alo ta ioe aia whapea ta ita wata poto te iloa hallelujah o la upoto na ia ima la upoto ma se iloa tato iloa ma na ia pe a tato ta ngofi e si ia ile vi inga o le atua whaaftai ono le poto ma ia te oe whaaftai ono le ata mai ia te o ke mimika ia ke oe ia lango tato tau te mita e tau te mita ile atua Nanga lau fumai, awana I mita le poto. Awana I mita le malosi lona malosi. Awana I mita le mauoa I tele ona tupe. A ia mita ma eilo
o ia o le provider. O le atua nga ia providinga. O le atua na ia tapena ina mea uma ia te o talofa milos. Selimo talofa lava. Whamui atu le atua ele angai mai po le ngā luenga. Ia po tapena fo isa wiputil nei tae au tapena ai fo imonisi o fuafuanga. Anga lele ia atu le atua ele angai mai o si o tatou ai. Ngolo tala noa anga ile poto le fuma Yesu. Wale aunga. Mai polo wale au ngā mea uma ile poto mai ake usa o le. Le ngole poto sa tatou i sa tatou whaalia lia vale ai. O le poto sa ia te i tatou. Sa tatou so ona o ai. Mi ia leli. Praise God. Ina ua ia Iosefa le poto lea. Ina ua nofo mau le poto lea mapupula mata o Iosefa. Ua iloa Iosefa o le atua lea wafa maltamalo o Farao. O ai se tusa ma se tasi o tau e tusa ma le ua ia i le nganga o le atua le kamale o Iosefa. O le tamale o whamatalala o miti. Al pangota. O le pangota. Hallelujah. O lana au nanga atoa na iloa le leie Iosefa le iai o le atua ia o lona atua whatasi mai. O mea umana te whaia e saunga le mu, alu ese mai whale o Potifara, il whai mea vale o le whawhine, ai o atu whaua ave tuku ila o le lua lea e no nofo i pangota, tu so tangata iwa ila le lua le o pangota ia, o pangota ila le whale pui pui le tupu. Nga wala au maa le kupu e fasioki lo. Nga lai, iyo e. Ai alatu Iosefa to e nofu fo Iosefa to e tofi fo Iosefa e tala tofi atu Iosefa e va aia tofi atu Iosefa nate fa polo kalameina mea uma e fai e pangota o le leo pei o ia o le leo ala e pangota o lai pangota Iosefa ale leo koe va ai pangota e alun pangta e ba el pangta. Oka se. Whamanu yanga le atua. Ni ia leli. Mai fea ia meo. O le poto wha le atua. O le poto wa awina mai e le atua. E whai ai o ia maki. Hallelujah. Ki ai whamanu yanga i to tono ai kupito. Se i loa e le lalolangi wa ai kupito o la lato ua tua le o Farao. So se mea ai apa ngā lea wale ilo ele atua o Farao, mana au na mai po poto mai atama mai o taula itu o a mea uma ifo i ai. Hallelujah, le nufa pau o ai kupito. Dele wa tautala mai. Ua poto ai male atua o ai kupito o Farao. Tala Farao o ai seisi o to. Le seisi. E maua le tūlanga le ua vava ai atua. O tangata o iai lea nganga o le atua. O wana whamatala. E le ngata ina whamatala whasiri tupu. E whawhialanga whail mea lea li. O te ilo o le atu ai ngā whainga e whai. O le asauwa ai o le alwhainga. Whamaiwi Iosefa. Sa ili se tangata potos. Sa ili se tangata ata mai. Na te whaapolo kalame ina. Polo kalame umanei. Awa le nu umale ai ola nu yo ai la le wasu e kwele fa makala le miki o se fale poe e fa tana na utala ole va aian a Farao matua kilia la na tilo Hallelujah. Matuaba ai Farao. Le atua le ta o Farao. Le atua le ai kupito. Aya, ele ilo le atua le whamatala le mele na vai. Ale watapa solo. Ma le ala fefe le o Farao. Ale le uasili le poto Iosefa iso se tasi from Pharaoh. Se ia o ia na au. Lana au popoto. Yea tamamai. Ya te lato o va faitau o va fatau ta o va fatau tangata sa ili sol mo taula itu wale ai se taula itu e nganga mai Deu tautala Farao
Ua si e farao le vi inga o le atua i lana tala. O ai se isi e tusa ma le tangata. Ua iai le anganga o le atua. O le anganga pa ia le tala no ia. Poto le whame iai al tamala o Paulo. Hallelujah. Ua lea o ngā le poto. Ua o manatu wa lea o ngā mea umo iatea. Uma le poto sa iatea. Ile matautia o le poto mai yake riso Yesu lo wali. Hallelujah, hallelujah. Ona o ia wa o whalea o ngā ina i mea uma ai whalea o ngā ina mea uma no le suafa o Yesu ke riso. Mi ia leli, po le afo ilo mawalunga o le afo i, hallelujah, le suafa na e te suafa ila ngai tele tangata. Yo afo e kera lo le wo suafa kera lo wo makai ke sa kau kala inga ai ke lo o falo mo tanga ta fa pe na o la to wola e suafa lo se suafa fo ya so o pe ya o suafa o ma o suafa u mai ta to te ia fa mai tu spaia o fa sili ina ele atua le suafa e to atasi o Yesu ke riso ile langi. E tal no tu sile lentato waita. El mta o pue lua por fai pue iva so fai te o tu fai pure iva. O le mea la valea ua matua fae ai o ia ele atua ma fo ina atua ia te ia le suafa e sibi suafa uma. Filipi mta o pue lua fai pue iva. Ina ia to tutuli o tuli vai uma lama ile suafa o Yesu. O Yesu, o ile langi mae, o ile lalo langi mae, o ile lalo o le lalo langi. Ma ia tau watu e laulo feiva umalava o Yesu ke riso le ali ilava ia. Ia i uai ile vi inga o le atua le tama. A tato ilo ke riso. Tato ilo fane ne el suafo Yesu ke riso. Ua mawalunga ma sili ese. Le vi inga o le atua le tamalanga o le mana o le atua na tōma i tonu o lo nātari. Le ua pua ina ma ia te i tātou. O le anganga o le atua na i tonu o lo nalo. Le ua tufa ma ia te i tātou. Pe o le la aufo i alele a. Wa unei o le vine moni. O la outo. Amene. O le vine lai o la lai a o la o tātou a. Le anu atu i to tonu i le sua le vine palasi atu i. I le la. O le ato Yesu ma Israel. Ai whamai o oe o le vine vau. O oe o le olive vau. Ua whaapipi ina mai oe. I le vine lea. O le ua tā ola ai ma tā fia ai ma tā oli ai ma tā whaamanua i le atua. Le a fui maono talofa lava whamanu i atu le atua i fuafuanga le nei tae au ma i anga le lei le atua uli masao hallelujah lau ta vale i tua e anga i lunga le ala po anga i atu le whalewhainga luenga po e toru fu le whalewhainga luenga ia po le te ilungo le laulau au walau breakfast hallelujah le whamalostino na e anga i atua i lea ia polo e ta pena fo e whangota ia po ta pena sau ta alonga. God bless you this morning. Hallelujah. Mi ia le liele nga leo le atua. Ioi. Le poto le failo i le atua ia te o iau ta alonga lea. Le poto le ke lo e pasi le polo le poto le ko inga kama fa ki fa pe ala waru le polo i kuala o mo me le stanga to le poto. Mo skills ese. Ile fainga fo i tangata o la kapi o mea mai le atua. Faala ele atua le mafau le nganga pa ia le lua i loa fai ele mea praise God mi ia le to va pera al polo la uma mulu atu le stangata la wal watu le stangata i tu le au ia o mo meo le ta o tato o la ko place ma o move poto mai le atu le manai la le poto e vi ia ile atu fo i mai la uta longa sa Whaftai tama, whaftai nganga paia, whaftai e sui le manos. I ia leli,
Praise God, le poto le na ia Iosefa le e makaukia. Le lei loa o se mea. Hallelujah. A lele watu ilunga e taita ile no. Lele wa fai mataita ifa mai farao na ole no foa la baute no foa. Ole no foa. Ilo ayo o farao. A o mea uma. Falongo ia Iosefa. Ole ata o fa manu yanga le atua wato uma mai ia te ole poto fa le atua e ngā yoia i mea uma fitu tausanga mau, fitu tausanga onge, hallelujah, fitu tausanga onge, e tau nuule a ingo Iosefa, ua toi 5 tausanga ua mawai tausanga mau e lua, le ngau mai esu e mea ai, a o tausanga ia toi 5, aya, na whaamanuia i ai le atua. Poto le atua. Male avenga o le nuue le atua i totonu ai kupito. Tuue le atua le poto. Poto le lefa mai paulo le utu amai tato. Ua lea o ngamea uma le alo poto le alo wata mai o afua fuanga uma sai. O le mana onga whaamua mua le atua. Put God first. Hallelujah. Listen to the voice of Holy Spirit. Hallelujah. Falongo ile leo le nganga pa ia male musu puia li ia te musu puia li ia te ia malos ia o malos ia. A o tai ai me uma via leli. Praise God. Mana ia afu boile le poto ia ke fale a ngame uma wana apostolo. O le kaka makaukia le ia iutai a koa. O le kamalo le tula fono ia i o le. Al forsaio. A o lona o langa ile ma ele ngā ile atua. Nga ia fasiokia umai kangaka e ese akuala umai. O le manatu la polo ese ale kangaka le ingo ia Yesu. Ele se akua Yesu. O le kangaka le whaakupu mai o se tangata ifo i kaipe o Moselemi. Kaipe o la o Moselemi a kaipe o mo meo Mahamet. Ia Mahameta ioe. Iosefa Samika lele o ifo i kangaka. Hallelujah o ai ko inga mea ia o mai makangaka a. Lea ia ioe penga. Lea ia Isalemi e poa e ngo isi ala. Ioe. Mai o ala o le atua lea. Nga. Sivi ai feo ia o feo ki uma. Fe Yesu. Loi le tuta matau o le atua e wha. Mori mau mai tu se salamo ele i o mai fa tala. Apo. Hallelujah. Le tuta matau o le atua e wha. Hallelujah. Se laus fulu tu sia. Salamo por fai po fana ia le matau puna e tala noa ia ile matau tia Anthony tano wasa talofa brother fa tu le tua manu ia le nei tai au tiu mo fai wa bangaru poto le tua e se mana i tu o mai la ia le lalo i ia mau fo ia u wa mau fo ia u wa ia te au ele ia te u sa wa mi otonu nai le tu la fono ai pe tai na olea o lo o ia o le fatua tua ia keriso. O le ami o tonu lea mai le atua i le fatua tua. O le ami o tonu, o lo ami o tonu tu la fono, le fai me ele o ngā ruenga ne imita setas. Le kausinga e oel sa paki, kausinga o mea ai, kausinga e oel perikome, hallelujah, o ai ko inga kula fongo. Ele se fatua tua na mea. Hallelujah. Hallelujah. O ele o se ami o tonu le mea na. O le ami o tonu o le fatu o tu o louta lia o Yesu. Ma nama mai ke riso i ate oe. Hallelujah. Ma whailo mai e ke riso mea umai soifua ma o tato wolai. O le ami o tonu na le atu. E o lai fatu o tu ai. Aro tato utalia o tu la fonu ma tato fatino ina o tu la whakewhia whailanga o me wharkingo. Ngā kārakingo ngā ke whaia a o oele tangata whaleanganga. Stand firm with your faith
and your trust in the name of Jesus Christ. Ilo tatou fatua tua e ala ia ke riso Yesu le ali imare fao. Ina ia owilo o ia male mana. Ina ia owilo o ia male mana o lona toe tu mai. Ma ia whaatasia o iona tinga. Ona ua whaatu saina au ia te ia i lona maliu. E selmangai whaakusa o le maliu o ke riso. Ti ngā ma whainga tā popo ngā ave. Mai paulo tau ave ilo tino whailonga o ke riso. Ti ngā ia len tau ave Josefa. Tongi lalo le lua whaaleanga ka pole solo e o ngauso makukua. O ke fia ka mau ke. Ina ua maua le awali istamai oi tō tana. O ka le whainga. Mai koso a koe le sa saia koe le ale ofu. Ioi. Wai una tongi lalo le lua ai uu le ofu ai vai. Wa mai sai mai asa vali mai ai oile. Ile mea nao mai le au whaatau polonga e o mai tono ai kupito. Oka. Hallelujah. E le ila i titini ti ngā. Tau ave tai ti ngā. Hallelujah. Praise God. I te mi uma. E eisu ingore. E eisu ingore soifuanga. Armana onga ia e tu mau awane i e whe. Ma ia. Ma lele e whe meme ai. Awane i e whe meme ai. Awane i. Whe soua ina oi te imi o te. E soua ina tātou ai awane i soua ina lo loto. Ia iaile ori pa ia o le atua i te talia i ti ngā i tonu so se ngā luenga i te iai. E angore whātu sale o Keriso. E whātu samai i Josefa. Hallelujah. Leu tātou o le poto fo ina tu ia Josefa. Lena i to tono Yesu Keriso. Le ango Josefa na whaaleanga i o nauso. O Keriso o lo nauso. O nauso. O o nauso. A o nauso umai o le au Israel. O le ata leo Israel o uso nao o Josefa. Le whanaunga Israel. O le whanaunga Jacob. Lea tupu ai o Israel o uso ke o Yesu. O le au taulanga, le au whai taulanga, sātu kai o le au sālevi o i lato umo uso Joseph, o uso Keriso. Na lato tau whai e whaaleanga le Keriso. Whapena tau whai o tangata e whaaleanga. Leo whamai Paulo, o le poto leo i ate au. Hallelujah. Ma mea uma o fasili sili ina e lo se poto a onga e lo se poto a wao e lo se poto mai se mea. Hallelujah na ua onga ai ma uma wainti kerima uma waini fai longa le ai o le poto foa i fua mai ia te au. Hallelujah ona o la utau sinionga o lo uola. E alefa mai ia tato atu pefu mai Paulo te le manatu. Ia saulo leo le tala le apolo fai pasulua. E le peise i ua o maua nei, po ua o atoatoa, ona le lei nei, a o te tau sisi atu pea pe mawhai, ona o maua o le meana maua iau e Keriso. Tu e whafonga, e le peise i ua o maua nei, o nei whape o, wai mai tangata o le leilau whai tau tuspaia, o le leilau launga, o le leilau wha malosi, o le leilau share, a ole mana onga iam awa. Hallelujah. A o te tau sisi atu pea, pe mawhai ona o maua ole mea na maua ia ue Keriso Yesu. Maua ifia, palasi mai ole anganga paia. Ia na maua pea mana, ia mafuta ai pea, ma losi ai pea. Ta ia ia Keriso le se pula. Pe ia wale ingi o na mata. Whapea ia po wheme o to urua i o na mata. Ai whalongo atu le leo, alu tāma seko. Ia aina e lumana ina ia ta malo anania e, ta malo na la alife whai o mata. Ei whale waila au e kuruia i o maka. Ia le ali. Pray. Le au soe o te manatu, o te le manatu ua o maua a o le mea e tasi o te whaia, o te whaangalo ngalo i mea ua tuanai. Whaangalo lo tuanai, whaangalo mea sa tupu ia to e whaangalo nisi mea. Saulo i ona tua,
Hallelujah. Whaangalo ngalo watu mea watu anai. O te mo e puno wai fo I mea o lumanai. Hallelujah. Ta mo e le lumanai. O I le ai o lumanai. Te rua maua le asini o nonoa. Ta tala au mai. Tato o I luma tato te maua ia nganga o lo fusifusia. O nganga o lo saisaitia e te moni ma nganga leanga. Ta tala. Fai e ua manao I ai leli. Mi ia leli. Te lei manatu o maua. O tatou te manatu pe o tala o tatou whaolaina. Hallelujah. Vai o wa kele ka ngaka o I le whaopunga whaolaina. Wa pe se me I oe. Ia I loa mai oe le tangata. Awane I vi ia oe o ula ngutu o le tala nā lea. Tuspa ia awane I vi ia oe o ula ngutu. Ia vi ia oe ele tangata ese. Oe te alua mato e vi oe. Vi lau tabale, vi lau. Vi le atu langa wa iai o ele ke a. Vi ia oe ele tangata ese na ia maua lunga. Lafa ua vi tangata na ile atu sori. O kambanga lau fo mingi. Fai ako le va, fai ako ese la ka va ve ia sori. Oe ke mimi kai. Awane mana ile tatano e tangata aya o oe. Give you the glory, my Lord. Abe ya te oe vi inga tama. O te tau sisi atu ile whaailonga. Wa maua ile tau ina vala awina iau. Mailu ngā ele atua ya ke riso Yesu. Ta mo e puno wa I mea uma o lumanai. O te tau sisi atu ile whaailonga. Hallelujah. Ia maua ile tau ina vala awina lale whailonga. Ta lia Yesu e whaimali I mawhaola. Ta le tangata ile toto le tamai ma moe o Yesu Keriso. Siti seni o le malo le langi. E le tau e fiu ka kape o fele stampa I no pepa le me ke sta. O e kau su e kau fai aya. Na o le talia o Yesu stamp o ile toto le tamai ma moe. Ke fialua ia, o e fialua I ma le whailonga. Fialua I ma le whailonga o le toto aba ai e le angelu. Hallelujah. Le angelu o le pongi sa angelu o li fai pule o e fefefe e o ese. Kau fekuri ese. Hallelujah. Tali e mai angelu o le langi. Foi mei tala pe teru ma ko ke kali e pe amako fia maka ko me ngako ke foi ele la lolang tala na pe teru mo pe teru ta mo foi pe sfurua o me sa fia mata ia angelu tato bafta ngale maleli amen ia salvo o le nei o tato uma o e wa fai tangata o le nei o I tātou uma o e ua whai matangata matua. Ia tātou manatu natu whapena a whai fo I ese so autou manatu I isi tu. O le a autou maua se whalinga mai le atua e tatau iai. A ia tātou wa meo e tu sama le tūlanga ua tātou wa ulia. Whailo e le atua ia te oe pe a whai ei se mea e. Te mafau I pe whape I pe no vatu o wal tau ta ur whaolaina. Aele ai, o le mana onga o ngā luenga tātou te whai o le whatinoina o tātou ngā luenga e vi ia I le atua. Hallelujah. Whai mai Yesu e moli mau mai ngā luenga ia tea. O ngā luenga ia o te whai a eleni a ngā luenga. But all from God. All from God. Lea o te whai. Fatu tu mai tuli te moni. Hallelujah. Toso mai leo ti fafo o amea uma. All from God. Hamunu ia leto ia te ol nei tai au. Oni manatu o tatou maua I anga le leile li mafsoso ni atu mo oe maua fo I lau uli whamuni anga le atua mo lau wanga I atu. I le nei tai au mo mea uma ma iei ui le atua le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Give God the glory and honor. Praise thy name of Almighty God. Through the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Tamafa mnuia lo wainga nei tai au.
tauni e tiu te mawhaiwa la unga luenga fo i pēr mātou whasoa tama. Ia apply o mātou loto ai maise lau au uno tautala. Ia ola ma ia la ngona whaatasi lau upu le poto sili. Io mātou ia le poto sili ma le poto matautia, le poto ma ia te oe. Hallelujah. Wa sili le poto ma ia ke riso i Yesu. Nailo le mea saba ma ai sai ai aia. Uana o ke riso mātou te. O le ki ma le tatala o mea uma. Whafta ia nganga pa ia. Whaamanu ia uta ngata ilunga o penga te whailangi le nei tai au. Tiu te mawhaiwa o wha tari e la tau mawhisosoani mo i la tau po ia i fo il nei teimi. Anga le lei la ua fio. Tai atu tai ale sau le ala i le mana o loto. Tua lofa i upenga te whailangi le nei tai au. Anga le fio fo i atu le vi inga i ate oe ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen. Manuia le tai au.